Kodi ma Junior, workshop komuyenda bwanji? Kali galimoto yomwe ibwereza kutengeni kapena mupita nokha pa minibus? Ndikunena ndi inuyo, kodi tayambana abale? Myezi iwiri iyi basi mumakanika kuyankha bwinobwino, tayankhani funso la bwinobwino. Tatiyankheni ndikufunsa kuti muyenda bwanji, kubwera galimoto yoza kutengani kapena muyenda pa basi, olo muyenda pasi kuti poti ndi workshop ya macleaners. Tayankhani si funso lovuta ayi, tayankhani. Bambo, kodi vuto lanu ndi chani? Za ulendo wanga zisakukhuzeni. Komanso ndilibe nthawi yoyankha mafunso ine. Pangani zanu. Okay, it's okay. Maju, mwanena kuti mukupita ku workshop mwakufuna kwanu, ine ndifune ndisafune mupita. It's okay. Mafunso awa mwakanika kundiyankha, komano apapa ndi funso limodzi limene ndimafuna kuti mutani mundiyankhe. Now, funso langa ndilo kuti inu mukupita ku workshop, mwati mukakhala ku 5 days. Now, funso langa ndilonena kuti Junior mwamuza kuti mukuchokapo. Junior mwamuza kuti mukupita ku workshop mukakhala ku 5 days, mwamuza. Zimenezo nzofunikira kwambiri chifukwa Junior akumatha kubwera kunoko muziwa kale, akumatha kubwera kuchoka kwa abusa kuja anytime, alibe nthawi imene akumabwera kuno, akumatha kubwera nthawi ina iliyonse. Now atha kubwera kuno any day abwera. In fact so lero akhoza kubwera, abwera azifunsa kuti amayi ake ali kuti. Nde ineyo zoyankha mafunso a Junior nthawi imene ndilibe naneso. Mwamvete muziwa kale Junior imene amafunsira mafunso. Nde inezo taza ndifunsa, bwanji osandiuza chenchani. Nawo ndikufuna ndikufunseni kunena kuti Junior mwamuziwisa kuti mukuchoka, mwamuziwisa kuti mukupita ku workshop, mwamuziwisa kuti akhala 5 days osakuonani. Funso langa ndi limenelo. Junior mwamuziwisa? Bambo, Junior ndi mwana wang'ono, sangaziweza workshop. After all, zilibe phindu kumuuza olo osamuuza. Nangali ndi mphamvu zondiletsa kupita. Ulendo ndi wanga, palibenso kuti ndizivutika ndi kuuza Junior za ulendo wanga. Komanso nkhani imene yatha, osandifunsa mafunso ngati ku school. Koma ya inu ameneyo Maju, inuyo ndiye munandikwatiradi ndisaname ayi, ndipo ine ndi mkazi wanu, munakhala mfumu pakhomo pano, munakhala husband. Inuyo in fact mukufunika position yayikulu kwambiri. Her Excellency the President of the House ma Junior, inuyo ameneyo. Zona mukunduza kuti ndisafunse mafunso ngati ku school, mpaka mwati kumuuza Junior za ulendo wanu ndizopanda phindu. Si choncho? Zona zimenezo mwana okhala wanu mukufuna asaziwe komwe mwapita, azanifunsa ine mafunso ambirimbiri, mwana azikhala kudandaula kuti amayi ake apita kuti. Ayi, it's okay mwawina. Pangani zomwe mukuona kuti ndi zabwino, moyo ndi wanu, chilichonse mukhoza tani mukhoza kupanga, mwasanduka mfumu pakhomo pano. Endi apapa ndi muimbire Junior yo ndilankhule naye. Aziwiretu kuti mayi ake akupita ku workshop, mayi ake saona kwa 5 days. Aziwe zimene zizi, asazandifunse mafunso ambirimbiri akabwera. Ndiwaimbire abusa amupase phone Junior ndilankhule naye. Hello daddy, phone ya abusa ili ndine, ndiwenda magemu, koma abusa wakusamba, ndemuyimbeso after 20 minutes. Ayiso, sindikufuna abusawo, ndimafuna iweyo. In fact ndimafuna ndiauze abusawo kuti akupase phone iyo tilankhulane. Ndi apapa zakhala bwino kunena kuti phone iyo ili kale ndi iweyo. Ndi kuti palibe vuto ayi. Kuzangu auza abusawo kuti ndinayimba, koma ndimafuna ndilankhulane ndi ndani? Ndi iweyo. Ndi wapasa somoni, ungo ndiperekera moni wauze kuti ndasowa nthawi ina iliyonse ndizabwera tizacheze. Koma moyo uli bwanji mwana wanga? Kukhala kwa abusa kuli bwanji? Inatu moyo uli bwino, komano kukhala kunoku nde kukhalira zisomo za Mulungu, ndipo kunena zoona munda ndi waukulu, koma ntchito ndi ochepa. Kunoko kukufunika mapemphero ambiri, chifukwa anthu ena ayiwala kuti ndi atsogoleri, ayamba kukhala ngati anthu amba. Koma God is good, zonse zikhala bwino. Inu mumati bwanji? Ju, it's okay. Ukhale kayi komweko. Kunoko kuli mavuto akulu, ine ndi mayi yako sitikukhala bwino ayi. Muja ndimakuuza muja, panopo nde zili wesi kwambiri. Moti panopo aliyense amapanga zake.
kuphika ndimaphika ndekha nawonso amaphika okha. Kuchoka apo akafuna kuchoka samandiwuzanso ayi, amachoka nthawi ina iliyonse, amabwera pa khomo nthawi ina iliyonse. Ndipo ndiserekeze kufunsa mafunso, amachita kunenera ati kuti ndisamafunse mafunso ngati ku sukulu. Ndimafunsa apapo mafunso ena ake akuti ndisawafunse ngati kuti ali ku sukulu. Eyetu nde ayi uzikhala kayi komweko. Anyway, ndimayimba kuti ndikuziwise kuti amayi ako akuti akuchokapo lero. Akuti kaya kuli workshop, I don't know ngati zilizona and I'm not sure ngati zilizona. Akuti kuli workshop ku office kwawo. Nde akuchoka, achoka lero, akakhala ku 5 days. Ndinawauza kuti akuuze, nde akuti zilibe vuto olo iweyo uziwe ulendo ndi wawo. Kaya uziwa khasuziwa akuti palibe chimene ungapange. In fact ananena kuti iwe ndine tilibenso mphamvu zowalesa kuti asapite. Akuti apita ku workshop uko, tifune tisafune. Eyetu nkhani yake ndimeneyo moti zinthu kuno sizili bwino ase. Then mafuna ndikuuziwise zimenezo kuti uziwe. In case ubwera kuno uzayamba kufunsa kuti amayi ako ali kuti. Uziwiretu kuti tikunena pano amayi ako anytime azipanga zoti azipita. Eyetu. Workshop ya 5 days? How come? Mesa amayi ondo magilina ajabe? Ne magilina mpaka 5 days workshop? No. Believe me Junior, this is true. Akuti akupita ku workshop and she will be there for 5 days. 5 days. Wamvedi? Of course, zitha kutheka kuti ma cleaners iso nawo atha kukhala ndi ma workshop. Wait, ndi anthu. Nawonso ndi anthu ogwira ntchito. Sometimes amasowekera ma training ena apadera on how to take care of zinthu zina. Wamvetsetse? Like ma training ena akhoza mwina kukawaphunzitsa how to use mwina ka zokolopera za magesi, zinthu zina za makono. So it's okay. Aliyense akhoza kupita ku workshop. It's okay. Komano vuto limene ineyo ndaliona chimene chikundiwawa kwambiri ndichonena kuti iwowo apite pogwiritsira ntchito chani makani, because she's going there by force. She doesn't want to ask me so that I can maybe give her permission to go. She doesn't want that. She wants to go there by her own will. She doesn't want me to give any suggestion on that. Okay? Ine pamene pakundivuta ndi pamenepo kuti iweyo ndi ine akuti tilibe mphamvu zowalesa kuti asapite. Ndi pamenepo ndi pamene pakundiwawa, ndi pamene pakundipangisa kuti ndiziganiza kuti kodi imeneyi ndi workshop kapena ndi work prostitution, because there's no way chinthu chabwinobwino azipitira makani. No. Ayi basi ndadziwa. Ulendo umeneyo si wa workshop. Ulipo komwe akupita. Nthawi zambiri azimayi akamapanga makani ongoyamba from nowhere, pamakhala kuti pali wina wake akuona miza. Come on Junior. Ukanga ukamba zoona. I can relate and I can connect. Chifukwa for the last 2 months phone yawo anayika password. Amakana kundiuza kuti kodi password ndi chani. Anayika password, phone ija ikamayaka imafuna password. Omvetsetse kuti usegule like upite kuma message imafuna password. Kuma settings imafuna password. Upite ku gallery imafuna password everywhere. Right? Zimaonesa ngati kuti ma password onse ndosiyana. Password ya kuma message ndina, password ya ku gallery ndina. In case mwina anaona kuti ndizayizindikira, then ndiziwe ya kumozi kokha ndisaziwe ya zonse zimene iwo amapanga mu phone. I think iweyo zimene ukulankhulazo ndikutha kupanga connect kuti ulendo uwu I think si workshop yabwinobwino ayi. It's something else. Ndipo apopo ndikukhulupirira kwambiri. And chinthu china ndichi, ma calls amene amabwera like ma phone calls amakayankhira panja, amachita kutuluka ngati chani kaya amakayankhira konsewo. Usiku ndi umene amakhala kuimba mafoni amanong'ona pajali kuchipinda chauka okha. Apapa nde you are talking now, I can relate and I can connect kuti zinthuzi zikugwirizana, ndipo iyi si workshop yeniyeni. Inenso nditha kuona choncho. Nde titani sopano pamenepo? Simple. Apapa tipange zokuti ulendo umene ulephereke, ndipo tiwapange bani kuti asachoke pa khomo for a week. Tisalole kuti azipitanso kokayendayi. Apapa ndimbe kaye phone kwa bwanawo. Ndinaloweza namba yawo. Ndingowafunsa kuti ngati sizoona kuti ku office kwawo kulidu workshop. Ndikayimba phone ndizibwera. Ulendo umenewo sutheka. Ndipo adziwanso kuti inu ndine zatinyasa. Ndiri kupanga izizi chifukwa timawakonda. Kunja kuno kuli matenda. Anyway, bye. Ndimbe kaye phone. Tapanga zimenezo ndikudikira. Wamveti? Komano chonde usachedwe chifukwa papa anytime wazilowa ku bathing room afuna azikasamba kuti azitani azipita. Ndezi ndivuta kuti ndiapange control kuti mudikireni Junior aninakale kuti zayiwa alibe nazo ntchito. So iweyo ungopanga zonena kuti uyigwire nthawi asanachoke uwapeze.
Yeah, tapanga zimenezozo ndizidikira iweyo. Bye. Yes, this is why I always say kunena kuti Junior ndi mwana wanzeru, ndipo I believe kuti zinthu izizi zitheka, and it's my prayer kuti zitheke ulendo umene ulephereke. But I don't know kuti Junior ayuza njira yanji. Koma still zikuoneka kuti zikhoza kutheka chifukwa Junior ndi wanzeru, and Junior akazafuna kupeza mkazi kuti akwatire kusogoloko ndizamuuza kuti chonde azizakhala naye panopo mkaziyo. I don't want to lose Junior. He fights many battles with me. Hey. Eya, waita, wabwera nthawi yabwino. Apapa mayi ako akusamba. Nde ungodikira pang'ono atuluke kayi ku bathroom. Ayiso palibe kudikira. Imene ndi nthawi yabwino. But before I forget, adadi ndinayimba foni ija ndipo abwana awo akana akuti kulibe workshop. Akuti sanapange workshop ina iliyonse ku kampaniko. Meaning kuti ndiboza kuti akupita ku workshop. The devil is a liar. Tikweni atisokoneze mapulani amenewa. Ndikubwera kaye. Adadi, zovala zawo zili kuti? Sindikuona zovala zawo apa. Apakira kale zovala zawo zonse zulo. Zovala tuzonena kuti munthu ukhoza kuvala for 2 months. Zonse azipakira zulo. Ka workshop yanji imene ya 5 days kuma kutenga zovala zonse. Nde uziona nyumbamo pali expand yake ya lady yoneka ya ndalama zambiri. Abwera nayo zulo ka wagulira ndi ndani uyiona ili pa kona ya lady zimene momo. Adadi, ndapakira, ndatenga zovala zonse. Ndatenganso zovala zina zosita zinali pa bedi. I think ndi zomwe amafuna avale pa ulendo. Ndatenganso foni yawo. Amene akupita nayeyo wakhaula salankhulana nawo mayi yanga. Basi ndapita. Sono iwe akandifunsa kuti zovala zawo ndi foni zayenda bwanji ndiyankhe kuti chani ineyo? Chonde Junior osandimenyesa ineyo sindifuna zoyamba naye. Akumalusa tu kwambiri ndiyankhe kuti cha? Adadi, mwayankhe zomwe anakuyankhani. Mesa anatosa mafusana mafuso ngati ku school. Basika, inunso mwauza kuti za mafuso ayi. I think asala pang'ono kutuka ku bathroom. Ndapita asandione. Koma Junior ni mwana wabwino kwambiri. Inu, zona Junior pakana azakwatire ndikuchoka pa khomo pano nde ndizakhala bwanjine. I think Junior ndiyambe kumpanga convince zoti apite ku nsembe. Azakhale wansembe Junior. Asazakwatire ndizikhala naye pa khomo pano ine Junior akundithandiza bwanji. Akuluakulu, tapangani like, tapangani subscribe. Mukapanga subscribe nde kuti video yathu ina iliyonse imene tatulusa tizikutumizirani notification kuti video ndi yanyuwani. Muzikhala oyambirira kuyionera video ija. Tapangani subscribe chonde. Amene munapanga kale zikomo kwambiri. Tathokoza. Tapangani like, tapangani subscribe. Mukhale ndi tsiku lopambana.